Ripengrang, namtokengama. Sade giak namenga. Alamala bang·gija. Ia angni mosatangba donga. Ia angni mosatang. Na·de bade songniming mosa? Gopgri. Dagal Gopgri. Dagal Gopgrina. Chokpot area-ni. Oe, Chokpot area, Dagal Gopgri mo? Oe, Dagal Gopgri. Mai daken, dilana, dake cha·na nanggen. Oe. Chawi sawar cha·mangmang. Mosachiko bonichiko ka·ame cha·tap nanggen. Ian angni mosatang. Angni mosatang saksani adatang. Angni boninggipani adatang dal·batgipa ian. Guya akiniba bijinangnan matchotja. Bata packet-rang dikapa? Packet 16, 17 kapaide. Bagan damsani. Oe, dongjaba nangjade chingcha gue. Chingkoba nangjada. Oe ba. Chingade, indake, indake, gimikan dongtokja. Nangja, ching chapakde. Oe. Chulai kende. Nang jongrang dolong grijol nang. Ba, oi, iaba guin dongjama main dakama. Among jadi. Donga, gittam ino donga. Guirangde nangama na·songchi? Gue nangjaba. Nanga, maiba, nanggipade nanga. Inde gara kimi dakainora chotchiringangaia. Gue maiba. Nanggipade nangtokenga. Inde ja·man chaka gue ge·aba. Da·osa manderangni cha·e nikanana bagan dakgipa kam ong·gipa. Matchurangan cha·engjok tare, maibarang gue kambiarangkon. Skangde cha·ja matchu? Cha·jaba. Da·oha matchu ong·a. Ia matchu cha·gijamtang gue bagan dakna man·ode. Chuliasimde guari kanan man·chakjaha. Mai daken. Ian komi ong·a ia, ritchasade ia. Komi ong·a. Oe. Gitting rarana. Ian mana manakoba siaka aro iankon gitting ine aganwa ia. Wa.